support to save this nation. This is my position, Mr. President. We must rise to it. They are killing people in the east, in the west, in the south, in the north. We should shut down the National Assembly. Let's shut down. If we cannot save this country, we stay in our homes. Our country is bleeding. People are in poverty. There's no food. People are hungry. Insecurity is threatening us. We cannot pretend. It's better we're not here than to not sit down here. People are dying every Una see am right now. Una see our honorable chairman for National Assembly don talk say make dem shut down the assembly. Yes now. How people go dey die, how dem go dey kidnap, and meanwhile dem still dey do things for assembly. Wetin dem dey do? Eh? People dey die, dem dey kidnap, poverty, many things dey the country, and bad governance. And meanwhile, the National Assembly suppose to do things, dem no dey do anything. So what's then the reason why they should be there? So it seems they shut down the National Assembly, say things start to dey go on wrong for the country. Make dem for look into things and do. The worst part be say those people wey dey tell right now say let's shut down National Assembly, let's shut down National Assembly. Eh? Are they listening? Do your talk or say yam, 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 they talk anyhow. Oga Smart, sit down. Na so dem talk. So say Oga Smart, Adeyemi, sit down. We don hear, we don hear. Dem say dem don hear, of which even the national chairman, the National Assembly president, he go get a look am. He say if you are done talking, for a minute, you are done talking, you sit down. But I don hear say person don raise this kind of motion before, but unfortunately, it will still dey like this. So, but right now, I wan ask, how long e go take us with Nigeria to take wake up for all those bad things wey dey happen for this country right now? How long our senators go take take the bull by the horn, take us this situation wey dey this country right now? Eh? Imagine by this time we be say na we be the leader, na we get oil for the nation. Eh? Oil no dey, petrol, fuel no dey, even the people wey still buy anything dey there. How long we continue to be like this? We wey get water for the nation, we dey buy water expensive. So how long can we continue this thing? We are all suffering. We dey pay tax every day. We no dey see money. We no dey see wetin dey use tax money take dey do. Abeg, I come here come actually talk my mind because wetin Smart actually talk, Adeyemi talk about this country. Yeah, na true. My people, na me inside life, abeg, make una subscribe to my YouTube channel, abeg. Na just to press subscribe button, na free of charge. E no go take one thing from you. Just press subscribe button and give me more strength to do more videos. Like, comment, and press notification bell. Thank you.